Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вежарий, йижарий, марша догӀийла канал тӀе. ХӀокху видео тӀехь суна Instagram чуьра йоӀарешех лаьцна цхьа ши-кхо дош алор дара. Вай хӀара Instagram чуьра вай нохчийн йоӀарий иштта Ӏадбитахь уьш гена бевр бу шуна, валлахӀи, бу-кх, вежарий. Шуна 100% гина хир бу вай нохчийн йоӀарий хӀун суьрташ чу кхуьйсуш бу оцу Instagram чу. Ас церан скриншот добавить йийр дара хӀокху видео тӀе, но суна ца лаьа, хӀунда аьлча церан бахьанехь сайн къа латта суна ца лаьа. ВаллахӀи, суна-м ца хаьа, и нохчийн йоӀарий мича кхача гӀерташ бу те иштта боьха суьрташ чу а кхуьйсуш. ВаллахӀи, эхь ма ду и цара лелош дерг. Чуьрачара хӀунда ца хаьа теша уьш хӀун лелош бу? Чуьрачара хӀунда ца йо проверка телефонашна, алийша просто, валлахӀи, суна-м ца хаьа. Шайн проверка телефонашна ца йой хууш, иштта лелаш ма бу уьш, шайн суьрташ Instagram чу а кхуьйсуш. Вай хӀара санна хӀумаш чекхдийлийтахь, валлахӀи, кхечу къоман вай хӀумма а хетар дац шуна, вежарий. Именно вай ма ду царна юкъахь выделяться деш. ХӀунда аьлча скромность, воспитание, стыд, и хӀума вай йолун дела, выделяться деш ма ду вай среди Дагестан, Адыгей, Кабардинча, Балкарии, Осетии. ХӀунда аьлча цхьа брат ву соьга ма-аллара, цигахь уже дӀадоладелла и хӀумаш. Эхь дӀадаьлла царна юкъара. Царна уже эхь ца хета куьг лаьцна, до свидания, гулъетта. Цхьаьний юх-юхахь латта а куьг лаьцна, эхь ца хета церан. Церан уже в норму догӀуш ду и хӀумаш. ДогӀуш ду аьлча, уже нормально ду-кх царна и санна долу хӀумаш. Но хьалха, 20 шо хьалха, 30 шо хьалха цигахь хила ма ца хилла иштта хӀумаш. Церан цу хенахь эхь дара иштта хӀумаш леладан. Но постепенно уже хьакхечи уьш шайца норму деана царна шуна ма-гарра. Вай нагахь санна иштта бӀаьргаш дӀа а къевлина хӀумма ца гуш санна ахьа, вайна юкъахь уже в норму догӀур ду шуна, вежарий. Шайн Инстаграме цхьана вай нохчийн йоӀан суртагахь нагахь санна напоминание яйша цунна, вежарий. Дала ша ма боху в Коране: «Пусть они не выставляют на показ своих прикрас». ТӀаккха хӀунда до аша и сурт добавлять, аьлча хьарам дуй хууш, йижарий? Мухьаммад пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сурташ чу кхуьйсучаьрга боху: «А худшие из вас женщин — это те, выставляющие свою красоту на показ и высокомерные. Они лицемерки, которые не войдут в рай, кроме подобных с вороном белыми пятнами». Достоверный хьадис ду шуна. ТӀаккха и хьарам дина дуй хуушехь, Дала ша хьарам дина дуй хуушехь, хӀунда до аша и сурташ добавить, аьлча соьга, йижарий? Дала ша хьарам дина ма ду шен сурташ чу кхийсар. Ради лайков и комментарий, подписчикаш и, цундела кхуьйсуш ду аса шайн сурташ чу, аьлча, Инстаграм чу. СубхьаналлахӀ, шу дан дезар ма ду отвечать на том мире шуна, шу делча, шу ша долу сурт Инстаграм чуьра дӀадолу моьттур ду шуна. Йижарий, ма дара шайн сурташ добавлять в Инстаграм или куда-либо. Одуматься дара аша, Дала ша хьарам дина хилча. Йижарий, шайн Инстаграм чохь шайн сурташ далахь, удалить дара аша. Дала ша хьарам дина хилча, удалить дара аша, йижарий. Одуматься дара аша, йижарий. Ма кхиссара шайн сурташ Инстаграм чу. Вежаршка алор дара суна цхьа ши-кхо дош хӀокху видео тӀехь. Вежарий, ма язъяхьара аша комментареш йоӀаршна Инстаграм чохь. Хьо ма хаза ю, хьайн дог дика хила, хьайн директ чу яла бохуш, иштта хӀумаш ма яздахьара аша цаьрга. Вместо этого напоминание яйша царна. Может, уьш кхета а кхетта, удалить дийр ду цара шайн сурташ Делан дуьхьа. Вай бусалба ду, вай нохчий ду Дала мукъалахь. Вайна юкъара эхь, сий дӀадалахь, вай девлла ду-кх шуна. Вежарий, дола дахьара шайн йижаршна. Хьовса шу цара хӀун чу кхуьссий, хӀун ца кхуьссий. Хьайн цӀапа шаьш ца дой, хьайн цӀапа шаьш ца дой. Вай хьалакхуьуш йолу жимий берзалойшна моьттар ду иштта хила дезий. Ас жимий бераш дуьйцу шуна, шу ца кхеттехь нагахь санна. Царна моьттар ду иштта эхь ца хеташ лела мега тӀаккха. Цара а хьалоцур дуй. Церан хьалоцур ду вай иштта пример гайтахь, а иза вайна ца оьшу. Вежарий, шуьга цхьа дехар дара сан дан. Ма язъяхьара аша вай нохчийн йоӀаршна комментареш хаза ю бохуш и хӀумаш. Йижарий, шуьга а дехар дара сан дан, ма кхиссара аша шайн сурташ Инстаграм чу, Дала ша хьарам дина дуй хилча. Дика ойла яхьара аша. Ассаламу Ӏалайкум, марша Ӏойла шу.